Pensé que el gol era mi salvación. El rugido de la grada mi oxígeno. Hasta que un beso robado en los vestuarios me arrancó el mundo de las manos. Mi nombre es Iván. Y en esa fracción de segundo, con los labios de Rubén aún calientes contra los míos, supe que acababa de firmar mi propia sentencia de muerte deportiva. ¿Quién iba a imaginar que el orgullo de un armario roto me dejaría más expuesto que un penalti en la pradera del Camp Nou? El escándalo estalló como una tormenta de julio en la Rambla. Fotos granuladas. Capturadas por un compañero envidioso con el móvil escondido. Se filtraron en las redes esa misma noche. Iván López. El prodigio del Barça B. Besa a otro hombre en el vestuario. Los titulares no perdonaban, eran puñales envueltos en morbo. Desperté con el teléfono vibrando como un enjambre de avispas, mensajes de mi agente gritando «¡Estás acabado!». Llamadas de mi madre sollozando «Hijo, ¿por qué nos haces esto?». Y Rubén. Rubén. Mi refugio de 2 años. El defensa central que me había enseñado a amar en silencio. Ahora era el villano de mi tragedia. Lo siento. Iván. Me escribió antes de bloquearme. No puedo hundirme contigo. Barcelona. Esa ciudad de contradicciones donde el sol besa las olas del Mediterráneo mientras las sombras de la homofobia se estiran como dedos largos sobre las aceras empedradas del barrio gótico. Se convirtió en mi laberinto. Yo. A los 24 años. Había sido el niño de oro del filial, goles en cadena. Asistencias que hacían saltar al entrenador de su banquillo. Sueños de ascenso al primer equipo. Mi familia en Gracia. Un piso humilde lleno de pósters de Messi y Cruyff. Me había criado con la fe ciega en el fútbol como religión. Mi padre. Mecánico en un taller de Sans. Repetía, el balón no miente. Hijo. Golpea fuerte y nadie te toca. Pero ahora. El balón mentía. Y me tocaban por todos lados. Los días siguientes fueron un borrón de reuniones tensas en las oficinas del club. El director deportivo. Un tipo con corbata azul marino y mirada de tiburón. Me soltó, Iván. El Barça es familia. Pero la familia tiene reglas. Esto complica las cosas. No dijo gay. Pero lo gritaba su silencio. Me ofrecieron una excedencia voluntaria. Un cheque con ceros que olía a soborno para callar. Firmé. Con las manos temblando. Mientras imaginaba a mi madre explicándole a las vecinas por qué su hijo ya no era el héroe del barrio. Rubén. Meanwhile. Siguió entrenando como si nada, lo vi en las noticias. Sonriendo en un partido amistoso. Su brazo alrededor de una modelo invitada. ¿Era venganza? ¿Miedo? ¿O solo supervivencia en este circo de machos alfa? Me mudé a un apartamento diminuto en Poblenou. Lejos de los flashes y las miradas acusadoras. Las mañanas empezaban con café negro y el eco de los goles que ya no marcaba. Corría por la playa de la Barceloneta al amanecer. Con el mar lamiendo mis zapatillas como un amante traicionado. Pero cada zancada me recordaba lo que había perdido, el olor a césped recién cortado. El chasquido de la red al recibir el balón. El abrazo sudoroso de los compañeros después de una victoria. Ahora. Solo tenía el zumbido de las notificaciones, trolls llamándome maricón fracasado. Fans decepcionados susurrando se lo buscó. Y en el fondo. Una culpa sorda, ¿había sido egoísta al no esconderlo más? ¿Por qué no pude ser como los demás? ¿Fingiendo en los afters con chicas de discoteca? Rubén me visitó una vez. Una semana después.
Llamó a la puerta a medianoche. Con una botella de cava y ojos hundidos. No fue intencional. Iván. Ese cabrón de Jordi nos vendió. Se sentó en mi sofá raído. Y por un momento. Fuimos los de antes, manos entrelazadas. Risas ahogadas recordando nuestra primera cita en un bar del Raval. Donde bailamos salsa torpe bajo luces neón. Pero el aire estaba cargado de reproches. Deberíamos haber sido más cuidadosos. Murmuró él. Y yo exploté, ¿cuidar qué? ¿Nuestra carrera o nuestras vidas? Se fue al alba. Dejando solo el vacío y una promesa rota, te llamaré. No lo hizo. Los meses se arrastraron como una lesión crónica. Intenté volver al fútbol amateur. Uniéndome a un equipo de barrio en Horta Guinardó. Pero los compañeros me miraban de reojo. Sus pases flojos como excusas. Buen tiro. Iván. Pero. Ya sabes. Un domingo. En el minuto 87. Fallé un mano a mano solo porque el portero gritó: no te acerques. ¿Princesa? La grada rió. Y yo me rompí por dentro. Esa noche. Solo en mi piso. Con la tele apagada y el mar rugiendo a lo lejos. Lloré hasta quedarme seco. ¿Era esto el precio de la verdad? Un exilio en mi propia ciudad. Donde el orgullo gay se celebra en junio pero se pisotea en noviembre. Pero el abismo llama. Y una noche de insomnio. Navegando por apps de citas. Encontré un anuncio: Equipo Arcoiris FC busca jugadores. Fútbol sin armarios. Solo goles y hermanos. Era un club amateur de la comunidad LGTB. Fundado por un grupo de activistas en el Eixample. Reí al principio. Amargo, yo. El ex prodigio. En un equipo de maricas. Pero algo en esas palabras, hermanos, me pinchó el corazón. Envié un mensaje impulsivo: soy Iván López. Quiero probar. La respuesta llegó al instante: bienvenido al equipo que no te juzga por tus besos. Solo por tus pases. El primer entrenamiento fue en un campo municipal del Escorts. Bajo un sol implacable que hacía brillar el asfalto como oro fundido. Llegué con mi vieja bolsa de equipamiento. El corazón latiendo como antes de un derbi. 10 hombres. Edades variadas. Cuerpos diversos, un profesor de historia con barba recortada. Un camarero tatuado hasta las muñecas. Un ingeniero de voz suave que corría como el viento. Y allí. En el centro. El capitán, Mateo. Un tipo de 35 con ojos que veían a través de las armaduras. Iván. El famoso. Dijo extendiendo la mano. Aquí no hay famosos. Solo guerreros. Corrimos drills básicos. Y por primera vez en meses. El balón se sintió como un amigo. No un verdugo. Sudé. Maldije. Reí cuando un pase mío dejó a un defensa en ridículo. Al final. Sentados en el césped con botellas de agua. Mateo me miró fijo: todos venimos rotos. Iván. Pero aquí. Reconstruimos. Asentí. Tragando el nudo en la garganta. Por primera vez. No me sentía un paria, me sentía visto. Sin embargo, la sombra de Rubén persistía. Una semana después. Lo vi en un café de la Diagonal. Riendo con nuevos amigos del club. Nuestras miradas se cruzaron. Y él palideció.
Me acerqué. Impulsado por un cóctel de rabia y nostalgia. ¿Feliz sin mí? Solté. Él bajó la vista, Iván. No es tan simple. El club me presiona. Mi familia. Lo corté, tu familia es la que te ve como un trofeo. No como un hombre. Me fui temblando. Pero con una chispa nueva, quizás. Solo quizás. El Arcoiris FC era mi boleto de regreso. Los entrenamientos se convirtieron en mi ritual de redención. Un bálsamo contra las cicatrices que Barcelona me había infligido. Cada martes y jueves. En ese campo raído del Scorch. Donde el césped se mezclaba con arena y el viento traía ecos de partidos lejanos. Me perdía en el ritmo del fútbol puro. Mateo dirigía con una autoridad tranquila. Gritando, pásala. No la abraces, mientras sus ojos escaneaban no solo jugadas, sino almas. El equipo era un mosaico, Javier. El camarero. Con su risa contagiosa que disipaba tensiones, Luis. El profesor. Que citaba a Camus entre saques de banda, y Pablo. El más joven. Un estudiante de arte que pintaba banderas arcoíris en sus botas. Pero el progreso era frágil. Como un castillo de naipes en la brisa del Armatan. En casa. Las noches eran batallas contra el insomnio. Donde revivía el beso fatal una y otra vez, el flash del móvil. El jadeo de Rubén. El silencio posterior que nos devoró. Mi madre llamaba esporádicamente. Su voz un hilo tenso, hijo. Tu padre no sale del taller. Los vecinos hablan. No preguntaba por mí. Solo por el escándalo. Mi padre. En cambio. Era un muro, un mensaje seco una vez al mes. Cuídate. Como si el amor se midiera en palabras ahorradas. Barcelona. Con su fachada progresista. Me recordaba diariamente que ser gay era tolerable en las fiestas del orgullo. Pero intolerable en el vestuario. Una tarde. Después de un scrimmy donde marqué mi primer gol en meses, un disparo curvado que besó la escuadra como un amante reencontrado. Mateo me invitó a una cena del equipo en un bar de tapas en el Born. El lugar era un antro acogedor. Con vigas de madera curvadas por siglos y el aroma a patatas bravas flotando como niebla. Nos apiñamos en una mesa larga. Botellas de Estrella tintineando en brindis por goles invisibles. Allí. Entre risas y anécdotas de rechazos pasados. Conté mi historia por primera vez sin filtros. Pensé que el fútbol me definía. Dije. La voz ronca por el vino. Pero al salir del closet, me di cuenta de que el fútbol me había definido a medias. Luis asintió, somos más que etiquetas. Iván. Somos el pase que nadie espera. Rubén irrumpió en mi mente esa noche. Un fantasma insistente. Al día siguiente. Lo encontré esperándome fuera del campo. Apoyado en su moto reluciente. El sol de mediodía proyectando sombras afiladas en su rostro. Tenemos que hablar. Dijo. Y su tono era una mezcla de súplica y mando. Caminamos por las calles adyacentes. Pasando por murales de Joan Miró que parecían burlarse de nuestra tensión. Te echo de menos. Confesó al fin. Deteniéndose bajo un balcón cargado de geranios rojos. Pero el club. Me ofrecieron un contrato con el primer equipo si me mantengo limpio. La palabra limpio me golpeó como un placaje ilegal. ¿Limpio de qué? ¿De mí? Él negó con la cabeza. Lágrimas asomando, de escándalos.
De verdades que asustan a los sponsors. Lo perdoné en ese instante. O quise perdonarlo. Porque el amor es un animal terco que se niega a morir. Nos besamos allí. En una callejuela estrecha. Con el riesgo de ser vistos colgando como una guillotina. Pero era un beso a medias. Teñido de dudas. No puedo volver atrás. Murmuré contra su cuello. El arco iris me ha dado algo que tú no pudiste, libertad. ¿Se apartó? Herido, entonces. ¿Soy el villano? No respondí, solo caminé de vuelta al campo. Con el sabor a sal en los labios. La Vica CHAM crecía como una marea subterránea. En el equipo. Brillaba, asistencias precisas. Regates que dejaban a los defensas comiendo polvo. Pero fuera. Las sombras acechaban. Un artículo en un tabloide local. El ex azulgrana ahora juega con fabulosos. Me pintaba como un chiste. Mi agente. El mismo que me había prometido estrellas. Cortó lazos, estás quemado. Iván. Nadie apuesta por un riesgo. ¿Y en casa? Las facturas se acumulaban, el cheque del Barça se evaporaba en alquiler y terapia que no curaba. Una noche de lluvia torrencial. Típica de un otoño barcelonés que convierte las ramblas en ríos. Recibí una llamada de mi padre. Su voz. Ronca por el tabaco. Crujía en la línea, ven a casa. Hablemos como hombres. Fui. Empapado. Al piso de Gracia donde crecí oliendo a paella y sueños de gloria. Mi madre me abrazó rígida. Como si temiera contagiarse. Mi padre. Sentado en su sillón gastado. Me miró fijo, hijo. El fútbol es vida. ¿Esto qué haces? Nos mata a todos. No era ira, era derrota. La de un hombre que había apostado todo en un hijo que ya no encajaba en su molde. Papá. Soy el mismo. Solo más honesto. Él sacudió la cabeza, honestidad no paga hipotecas. Salí de allí ahogado. Caminando bajo la llovizna que lavaba las aceras pero no mis culpas. En el metro de noche. Rodeado de extraños indiferentes. Juré que no me rompería. Pero el juramento era frágil. Al día siguiente. En el entrenamiento. Fallé un penalti fácil, el balón se desvió como mi confianza. Mateo me puso una mano en el hombro, no es el pie. Iván. Es el corazón. Déjalo sangrar. Sangró esa semana, visiones de Rubén en brazos ajenos. Sueños de goles que se evaporaban en el aire. Entonces llegó el primer partido oficial del Arcoiris FC, contra un equipo hétero de ligas menores en un estadio municipal de Sarriá. La grada era modesta. Un centenar de almas con banderas arcoíris y carteles caseros, amor en el césped. Entramos al campo con camisetas que decían juega como eres. Y por un momento. El mundo se enderezó. Corrí. Pasé. Luché. En el minuto 42. Recibí un balón largo de Pablo, regateé a 2. Y disparé. El portero voló. Pero la pelota. La pelota besó la red. Gol. El rugido fue ensordecedor. No por volumen. Sino por pureza, abrazos sin reservas. Lágrimas de Javier gritando, eso es. Cabrón. Pero en el descanso. Un mensaje de Rubén, vi el partido online. Orgulloso de ti.
¿Hablamos? Mi pulso se aceleró. ¿Era una puerta o una trampa? Respondí, después. El segundo tiempo fue feroz, empataron. Pero en la prórroga. Asistí a Luis para el 2-1 definitivo. Victoria. Euforia. Pero al salir, con el trofeo improvisado en manos, vi a Rubén en la entrada. Solo. Con una rosa marchita. Felicidades. Dijo. Y en sus ojos vi el abismo que nos separaba. La victoria en Sarriá fue un bálsamo efímero. Como el sol de invierno que calienta pero no dura. Al día siguiente, Barcelona me escupió su realidad cruda, un tuit viral de un excompañero del Barça B. Iván ahora marca en ligas de travestis. Patético. Acompañado de memes que me reducían a un chiste andrógino. Mi teléfono ardió, bloqueé números. Pero el veneno se filtraba. Rubén. Fiel a su patrón. Desapareció tras el felicidades, un like distante en mi post de la victoria. Nada más. Me preguntaba si su orgullo era tan frágil como el mío había sido. En el Arcoiris FC. La camaradería era un antídoto lento. Mateo organizó sesiones de confesiones en el círculo, nos sentábamos en el césped post-entrenamiento. Compartiendo heridas. Javier habló de su despido en una discoteca por ser demasiado efusivo con un cliente, Pablo. De rechazos familiares que lo dejaron durmiendo en parques del Ciutadella. Mi turno llegó una noche estrellada. Con el aroma a jazmín de l'Eixample flotando. Salir del closet me quitó el fútbol. Confesé. Pero aquí. Lo recupero. Aunque duela. Mateo sonrió, el dolor es el precio de la armadura rota. Iván. Sin ella. No hay libertad. Sin embargo. La DNN en Vica CH se acumulaba como nubes sobre el Tibidabo. Mi madre. En un arrebato de fe ciega. Me arrastró a una misa en la Sagrada Familia. Donde el sacerdote sermoneó sobre tentaciones modernas. Salí asfixiado. El vitral de colores burlándose de mi arcoíris interno. Y mi padre. Una carta llegó. Escrita a mano en papel rayado, hijo. Vendo el taller para ayudarte. Vuelve al camino recto. Lágrimas mancharon la tinta, ¿recto? Mi camino era torcido. Pero mío. Rubén resurgió en el peor momento, una invitación a un evento benéfico del Barça en el Palau Blaugrana. ¿Para reconciliar? Fui. Iluso. Vestido con mi mejor camisa. El corazón latiendo al ritmo de tambores catalanes. Él estaba allí. Radiante en smoking. Flanqueado por ejecutivos y una rubia sonriente, su pareja pública. Susurraban. Me acerqué durante el cóctel. El champaña burbujeando como mis nervios. Estás guapo. Dijo. Pero sus ojos evitaban los míos. Gracias por venir. Es por el club. No era por nosotros, era teatro. Cuando intenté tocar su mano. Se apartó sutil, no aquí. Iván. El no aquí era no nunca. Esa noche. Solo en un taxi serpenteando por la vía Layetana. El Bin CLN estalló en mi interior. Detuve el coche en medio de la lluvia. Salí tambaleante y vomité en la acera. No por alcohol. Sino por rabia pura. ¿Cuánto más? ¿Cuántas máscaras más? Llamé a Mateo a las 3 de la mañana, no puedo más. Todo duele.
Él llegó en media hora. Con café y silencio sabio. En mi piso. Bajo la luz cruda de una lámpara. Colapsé, Rubén me usa como trofeo secreto. Mi familia me ve como fracaso. El fútbol me escupe. ¿Vale la pena? Mateo me abrazó. Fuerte, vale cuando eliges tú. No ellos. Mañana. Jugamos contra rivales duros. Demuéstrales. El partido contra el equipo de veteranos de Gracia fue un infierno disfrazado de césped. Ellos. Machos de barrio con barrigas cerveceras y bocas sucias. Nos llamaron maricones desde el pitido inicial. Un defensa me placó sucio. Su rodilla en mi espalda, ¿te gusta así? ¿Princesa? El árbitro miró para otro lado. Jugué con furia ciega. Pases furiosos que Luis convertía en goles. Pero en el 70 minutos. Un contraataque, recibí el balón. Solo ante el portero. Disparé. Y erré. La pelota se elevó como un pájaro herido. Sobre la traviesa. La grada rival aulló, vete a desfilar. Caí de rodillas. El mundo borroso. No era el fallo, era el eco de todos los fallos acumulados. En el vestuario. El equipo me rodeó. Javier me levantó, eso no te define. Iván. Pero yo temblaba. Lágrimas mezcladas con sudor. Mateo cerró la puerta, escuchad. Somos más que goles. Somos supervivientes. Ganamos en penaltis. Mi tiro final besando la red. Pero la victoria sabía a ceniza. Esa noche. Caminé solo por la Barceloneta. Las olas chocando como reproches. Toqué fondo, un mensaje a Rubén. Adiós para siempre. Bloqueé su número. ¿Y en la oscuridad? Un pensamiento, quizás el closet no era la prisión, era la libertad fingida. Los días siguientes fueron telit. Un limbo gris. No entrené, me encerré. Comiendo paella fría de deliveries. Viendo repeticiones de mis viejos goles como masoquista. Mi madre llamó, hijo. Tu padre está enfermo. Ven. Fui. Y lo encontré en cama. Pálido. El corazón debilitado por estrés, mío. Nuestro. Perdóname. Susurré. Él tomó mi mano, no hay nada que perdonar. Solo. Sé feliz. Fue su primera grieta en la armadura. Salí de allí con un peso menos. Pero el vacío mayor. Mateo me sacó del pozo con una propuesta, un torneo LGTB en Madrid. El orgullo en botas. Vamos a por él. Dijo. Acepté. No por gloria. Sino por necesidad de renacer. El viaje en tren AVE fue catarsis, risas con el equipo. Confidencias sobre amores perdidos. En Madrid. Bajo el sol seco de la capital. El estadio del Retiro bullía de colores. Pero antes del partido. Un encuentro inesperado, Rubén. Allí por solidaridad. Según él. Te vi en las noticias. Brillante. Su sonrisa era falsa, olía a colonia cara y arrepentimiento tardío. No vine por ti. Le dije. Voz firme por primera vez. Vine por mí. Se quedó mudo mientras yo entraba al campo. El himno del torneo sonando, juega libre.
Y en ese instante, el turning point se selló, no más súplicas. No más medias verdades. Solo yo. El balón. Y un equipo que me veía entero. Madrid era un torbellino de banderas y besos públicos. Un contraste brutal con la hipocresía barcelonesa. El torneo, bautizado Copa del Coraje, reunía a equipos LGTB de toda España, sevillanos con flamenco en las venas, madrileños con garra callejera, valencianos con ritmo paella. Nuestro vuelo en AVE había sido un desfile de anécdotas, Pablo dibujando caricaturas obscenas en servilletas, Javier contando chistes que nos dejaban sin aliento. Pero bajo la jovialidad, la tensión latía, este no era un partido cualquiera, era una declaración. El primer encuentro contra los Leones del Sur fue un baile de fuego. Ellos jugaban agresivo. Tackles que rozaban lo ilegal. Insultos susurrados, no duraréis. Afeminados. Respondí con pases quirúrgicos. Mi visión del campo afilada como nunca. En el 23 minutos. Un contraataque, Mateo me filtró el balón. Regateé al lateral y disparé bajo. Rasante. Gol. La red vibró. Y el grito del equipo fue un rugido primal. Abrazos sudorosos. Palmadas en la espalda que dolían deliciosamente. Por primera vez. El gol no era mío, era nuestro. Pero el clímax se gestaba en las sombras. Esa noche. En un hostal cutre del centro. Con vistas a la Puerta del Sol iluminada. Rubén llamó. Ignoré las primeras veces. Pero la insistencia ganó. Estoy en Madrid. Dijo. Déjame verte. Por los viejos tiempos. Los viejos tiempos, noches en la playa de Gabá. Cuerpos entrelazados bajo estrellas indiferentes, promesas de juntos contra el mundo. Cedí. Nos encontramos en una plaza cercana. Bajo la estatua del oso y el madroño. Símbolo de una ciudad que abrazaba lo diferente. Llevaba una bufanda del Barça. Irónica armadura. ¿Te ves bien?, murmuró, acercándose. El aire olía a churros y humo de cigarrillos. ¿Tú también? ¿Qué quieres? ¿Rubén? Su confesión salió en tropel, me presionan para casarme. Con ella. Pero no puedo sin ti. Lágrimas genuinas. Por fin. Lo abracé. Traidora mi resolución. Y nos besamos con hambre de exiliados. Subimos a mi habitación. Piel contra piel. El mundo afuera olvidado. Fue sexo de despedida. Tierno y feroz. Susurros de te quiero que sabían a mentiras piadosas. Al amanecer. Mientras él dormía. Escribí una nota, no soy tu secreto. Sé libre o déjame. La dejé en la mesita y salí al torneo renovado. Pero roto. El segundo partido. Contra los madrileños. Fue una masacre emocional. Marqué 2 goles. Pero cada celebración era un puñal, ¿por qué Rubén elegía la comodidad sobre el caos? En el túnel. Post-victoria. Mateo notó mi turbulencia, sea lo que sea. Suéltalo. El campo no perdona cargas. Le conté todo. Voz quebrada. Él suspiró, el amor tóxico es como un mal pase, te deja expuesto. ¿Elige tu equipo? La final llegó como un trueno, contra los guerreros del Levante. Un conjunto valenciano invicto.
Con un delantero que había sido pro y ahora predicaba orgullo desde el micrófono. El estadio. Un coliseo improvisado en el Parque del Oeste. Rebosaba, 2000 almas. Cánticos de amor. Amor, sincronizados con el latido colectivo. Entramos. Camisetas empapadas de sudor anticipado. El sol poniente tiñendo el cielo de naranja sangre. El partido fue épico. Un ida y vuelta que desgarraba almas. Ellos anotaron primero. Un cabezazo letal en córner. Respondimos con tenacidad, Luis empató de falta. Curva perfecta. Pero en el 65 minutos. Su delantero me marcó personal. Susurrando, listo para llorar. ¿Bonito? El odio me impulsó, robé el balón en midfield. Aceleré. El mundo en túnel. Rubén. En mi mente, su traición como combustible. Disparé desde fuera del área. Un misil que el portero rozó pero no detuvo. Gol. 2-1. La grada explotó. Y yo caí. ¿Exhausto? Besando el césped como a un amante fiel. En el 88 minutos. Empate, su contraataque nos pilló dormidos. Prórroga. Agotamiento puro. Piernas de plomo. Pulmones ardiendo. Mateo. Cojeando por una falta. Me miró, tú. Iván. Termínalo. El balón llegó en el 108 minutos, regateé a 3. El tiempo ralentizado. El estadio conteniendo aliento. Disparé. ¿Y la pelota? Traidora. Pegó en el palo. Rebote. Su defensa despejó. Penaltis. El destino en 11 metros. Fui el quinto. El portero. Un armario con guantes. Me escrutó, ¿seguro que no prefieres un abrazo? Sonreí. Frío, prefiero el gol. Coloqué el balón. Respiré el polvo del punto de penal. Recordé cada rechazo, el beso filtrado. La nota de mi padre. El adiós a Rubén. Corrí. Disparé. Victoria. El equipo me levantó en andas. Llanto colectivo. Besos en mejillas sin pudor. En ese clímax silencioso, no explosivo, sino visceral. Dije lo no dicho, somos invencibles porque somos reales. Rubén vio el partido por streaming. Me enteré después. Me escribió, increíble. ¿Podemos intentarlo? Respondí, no. He encontrado mi juego. Bloqueé. Definitivo. El trofeo. Una copa cutre con arcoíris grabados. Pesaba como redención. El regreso a Barcelona fue un desfile triunfal en miniatura. El AVE nos trajo de vuelta con cervezas calientes y cantos roncos. El trofeo pasando de mano en mano como un talismán. La ciudad. Con su mezcla de euforia post-torneo y rutina implacable. Nos recibió con una llovizna fina que lavaba las aceras del Eixample. Mateo organizó una celebración en su bar favorito. Un tugurio en el Raval con paredes cubiertas de fotos Polaroid de parejas diversas. Brindamos por goles que duelen menos. Y por primera vez. Reí sin reserva. El peso de Rubén disipándose como humo de oca. Pero el Uca o Trao no era miel pura, era vendaval con destellos de sol. Mi padre. Fortalecido por medicinas y una tregua familiar.
Me invitó a un partido del Barça en el Camp Nou, su primera concesión. Fuimos juntos. Él con su bufanda blaugrana raída. Yo con la mía escondida en la mochila. El estadio rugía. 30.000 almas unidas en fe ciega. Y por un instante. Éramos solo padre e hijo. Compartiendo patatas fritas y gruñidos ante un mal pase. En el medio tiempo. Murmuró, vi tu gol en Madrid. Parecías tú mismo otra vez. No dijo orgulloso. Pero lo sentí en su apretón de mano. Mi madre. Más lenta en sanar. Cocinó una paella familiar, tíos. Primos. El piso de Gracia rebosando de humo y conversaciones torpes. Hijo. ¿Sigues con ese equipo? Preguntó una tía. Ojos curiosos. Sonreí, sí. Y ganamos. ¿Es familia? El silencio que siguió fue incómodo. Pero roto por risas cuando conté anécdotas del torneo, sin detalles íntimos. Solo el fútbol crudo. Al final. Mi madre me abrazó fuerte, solo quiero verte sonreír. Era progreso. Frágil como cristal veneciano en las góndolas del puerto. Rubén. En cambio. Pagó su precio con creces. Semanas después. Un escándalo propio, fotos suyas en una fiesta privada. Besando a un sponsor casado. Los tabloides lo destrozaron, el defensa del Barça. Doble cara. Y el club lo suspendió indefinidamente. Me enteré por un mensaje de un excompañero, está destrozado. Pregunta por ti. No respondí. Pero el karma no trajo satisfacción, solo una tristeza sorda. Lo vi una vez. Por casualidad en la Rambla. Demacrado. Fumando solo bajo las farolas. Nuestras miradas se cruzaron, él levantó la mano. Tentativa. Seguí caminando. No por rencor. Sino por cierre. Su elección lo había liberado a su manera, en la soledad que merecía. En el Arcoiris FC. La curación floreció. Entrenamientos se volvieron rituales de crecimiento, Mateo incorporó charlas con psicólogos de la comunidad. Sesiones donde desentrañábamos miedos como ovillos de lana. Javier encontró un novio estable. Un chef que le cocinaba croquetas post partido. Pablo expuso sus dibujos en una galería del Born. Temas de cuerpos queer en movimiento. Yo. Iván. Empecé a escribir un blog anónimo, goles desde el armario. Crónicas de rechazos y renacimientos que, sorprendentemente, ganaron lectores. No era fama, era catarsis compartida. Una oferta llegó inesperada, un scout de un club semi-pro en Tarragona. Interesado en tu talento. Sin importar tu historia. Rechacé cortésmente, el arcoíris era mi hogar. No un trampolín. En cambio, propuse a Mateo expandir el equipo, torneos escolares. Clinics para chavales LGTB temerosos. Construyamos legados. Dije. El río, tú. El ex prodigio. Ahora misionero. Me encanta. La vida se asentó en un ritmo nuevo. Como las olas del Mediterráneo lamiendo la nova Icaria, predecible. Pero vivo. Corría mañanas por la playa. El sol naciente tiñendo el agua de oro. Pensando en cómo el dolor me había esculpido. Rubén. Hoy. Se mudó a Valencia. Jugando en ligas menores. Soltero y callado. Mi familia.
Paso a paso. Me integraba, cenas dominicales donde mi padre preguntaba por tácticas. Mi madre enviaba caretas arcoíris en WhatsApp. Pero la verdadera prueba fue un partido benéfico en el Camp Nou. Invitación del Barça para causas inclusivas. El estadio. Mi viejo amor traidor. Me recibió con aplausos tibios al anunciarme como invitado especial del Arcoíris FC. Jugué los últimos 15 minutos. Contra veteranos blaugranas. El balón llegó, un pase largo. Regateé a un excompañero que me miró con respeto nuevo. Y disparé. No entró, rozó el larguero. Pero el rugido fue ensordecedor. Abrazos cruzados. Incluso de Rubén. En la grada como espectador anónimo. No hablamos, no hacía falta. En esa pradera sagrada. Bajo luces que convertían la noche en día. Sentí el cierre, no era sobre goles perfectos. Sino sobre jugar entero. Los meses se deslizaron como un pase maestro. Dejando atrás el tumulto por una calma ganada a pulso. Barcelona. Con su pulso eterno, el jaleo de las boquerías al alba. El susurro de fuentes en la Plaza Real. Se convirtió en aliada. No enemiga. El Arcoíris FC creció, reclutamos a un chaval de 16. Alex. Con ojos asustados y un regate endiablado. Que confesó, vi tu historia en las noticias. Me diste valor. Entrenarlo fue como mirarme en un espejo joven, le enseñé no solo a chutar, sino a erguirse ante miradas torcidas. Mi blog despegó. Invitaciones a podcast donde contaba el gol que rompió el closet. No era terapia, era misión. Una noche. En un coloquio en la Casa del Llibre. Una mujer mayor se acercó, mi hijo se suicidó por ser como tú. Gracias por recordarnos que hay esperanza. Sus palabras me desarmaron, abracé su pena. Jurando internamente multiplicar mis voces. La familia. Ese nudo gordiano. Se aflojó. Mi padre se unió a un entrenamiento nuestro. Zapatillas prestadas y barriga protuberante. Riendo al fallar un pase. Esto es fútbol de verdad. Gruñó. Sudado. Mi madre. Más osada. Colgó una bandera arcoíris en el balcón de Gracia. Desafiando chismes vecinales. Por ti. Iván. En una cena. Toqué el tema, papá. Mamá. Gracias por intentarlo. Él carraspeó, somos torpes. Hijo. Pero te queremos entero. Lágrimas saladas con el vino, sanación no es lineal. Es este vaivén. Rubén. Ecos lejanos, jugaba en un club modesto de Alicante. Entrevistas evasivas sobre crecimiento personal. Oí que salió en pareja con un periodista. Manos entrelazadas en fotos públicas. Bien por él, su precio pagado era su espejo roto. Ahora recompuesto a medias. No lo contacté, el perdón era mío. ¿Privado? Como un gol ensayado en soledad. El clímax final. Sutil como un toque de calidad. Llegó en la Liga Amateur de Invierno, final contra un equipo mixto de Sants. En un campo nevado por un capricho climático raro en Barcelona. La grada. Padres y amigos. Cantaba himnos improvisados. Jugué capitán por lesión de Mateo. Brazalete apretado como promesa. El partido. Empatado 1-1 al 90 minutos. Se decidió en mi disparo, balón suelto en el área. Multitud conteniendo aliento. No forcé, dejé que fluyera.
Un toque suave. Re. 2-1. El equipo corrió a mí. Pila humana de alegría pura. Postpartido. En el bar de siempre. Mateo alzó su cerveza, a Iván. Que nos enseñó que el orgullo no se marca, se vive. Brindamos. Y en ese rumor de vasos. Vi flashes, el beso fatal. El penalti fallado. El abrazo de Madrid. Todo necesario. Ahora. Corro por Poblenou al amanecer. El mar un espejo de posibilidades. El fútbol no me salvó, yo me salvé con él. Con hermanos elegidos. ¿Y el de Am? Una pregunta que flota como niebla matutina. ¿Cuántos goles perdemos fingiendo ser quien no somos? Barcelona responde en sus calles, vive auténtico. Y el balón, la vida, te devolverá el pase.